je chini party o samil wngnai rokno, tai chini joto adong bo tongnai rokno jotono no koijao tei ulo koijao. Chwng discipline manwi naithok khe achukmani bagwi. Je chwng tabuk kisa panda chengna sinai. Tinini oroni pandani, o joining program ni pandani twipha, AIKS Muniswalani Mondol Sabhapati Rajkumar Debbarma mohodoyno o joining program ni sobhani sabhapati wngwi moncho unurudh khlai thani bagwi. Oro moncho uposthit wngna bagwi unurudh khlaijago chini rajyo. Narendra Modi jindabad. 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 Bharat Mata ki. Bharat Mata ki. Bharat Mata ki. BJP. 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 Bande. Bande. Bharat Mata ki. Ni bagwino samung khaio, tabuk bo dophani bagwi samung khainani bagwino abo hai khe kaham khe Bharatiya Janata Party o join khai. Oro praino tongo je district ni leader tai block ni leader. Jemon district ni leader Biswajit Debbarma, block secretary Bishnu Debbarma, hwnkhe Pradip Debbarma, hwnkhe YTF vice president, hwnkhe tai nini tamnai district ni cashier Porimol Debbarma, borok tini oro Bharatiya Janata Party o join khaio. Ang agi Tipra Mothani district vice president, tai election agent tongmani ta. Tipra Mothani, hwnkhe tabuk ang o bortoman tabuk phaikha tini, tini bo ang BJP o ani logi o 54 poribar, tai voter wngkha 206. 54 poribar, 206 voter tubinai, ang oro tini BJP o join khlaikha. Abo chwng to khnao je bukhuk bai bukhuk bai thansa hwnwi. Actually, practical o to kunu thansa ang nukliya. Ang puila first time Tipra Motha o ekdom ha dophano hamjagwi phaimani. Kintu oro phai nukha, oro kunu ha dopha kwrwi. Oro bohok to, bohok dopha se. Ha dopha kwrwi. Amo bagwi belai kheno dukhu nangwi tini sal jora o ang oro baddo wngkha, ani logo tubui-nai oro BJP o join khaikha. Anrok o tabuk 206 voter. 56. 56 family? Family. 206. 206 voter. Age nwng je Tipra Motha o tongmani, bo bahai samung nukmani tini BJP o bana rok phaina ka? Belai, belai, belai nangkukmani proshno. Norok khna khna, asole dhorme hi agar pyara dushman ho, dushman koi zarurat nahi. Thik ase, hwnkhe tabuk nukha se chwng oro dol kaisa bulai laikha. Dol kaisa bulai kha. Ang kaisa press meet ni bisingo ang sakha je, mono ekta susto mimangsa khlai di. Ereng ereng manjak lai na, borokno hoi ta khlai di. Chini MDC, MLA no ang sakha je, nong bising twi mane ekta susto mimangsa khlai di. Kintu abo press meet khaimani 2 mas kai thangkha. Aboni pore kono solution kwrwi. Tini din dahare khule am bir chorahe par एक ही संगठन लोग एक दूसरे को मारते हैं। इसका कोई इंसाफ नहीं है। दुख होता है हमें इस बात का। Ang Tipra Mothani district vice president, tai election agent tongmani. 19 ni simi da na 17 gula kiti bo? 17 sori. Ang Choriram AC ni, Choriram ni sori. Sabo sabo nono phaina ni lamsoka? Aro lamsoka chini oroni Sisli Mondol president, tei chini district ni, chini Kamla, chini AC chairman, tai chini general secretary, chini general. BJP phaimani yagulo tamo tamo hamkrai rwng bagwi samung khlainai? Kha muchung khe, o kha muchung khe, jikunu party thangno, chini dophano rwng sai mano. सिर्फ जज्बा होना चाहिए। उसका घर गुजरने का, अपने समुदाय के लिए कुछ करने का, अगर दिल में चाहत हो, तो कोई भी काम मुश्किल नहीं है। शुक्रिया।